itempile kuvulwa nansi kwenza umcimbi welikhaya elikhaya litempile bathi ke ngoku bafuna kwenziwe ngale ndlela ikwayari iza kwenza ngayo kwenza ngayo. Siyabulela ke family lo uthetha apha ke ngumluleki umawawa ya lokuthula mntana sekhaya ayo isongozile mfondini imoya ezulu aqhakaza mfondini ezulu laphuma ilanga yazola imoya ezulu kuba kaloku le mini ivumile ukuba belisekhaya mfondini bezokhula igwadi ndihlale phantsi ngandlala izinja amakwethini nizandibhaqisa ngezamezaziwa ngokubonga mithombe ehlupha ngokuphanga zala yamagqisa ngokuluka luhlobo lwamanina kwakuthuka sikhwankqoze nkundla ukubhoka kholovalele nkundla ukuxoxa makholwa enzaso ukubhedesa manyange anyanka izizwe bona bavusele ukuvuma isiculo njengamakwakwa bonke mazisoyise ewe kaloku ndisho kuwentlomvu enkulu azikalakubalikabaseza kuba bafumane ukuphila azamanyango kokwena akhusela kunike ingqiqo aqoqaqise phambili ewe kaloku likunqwenela imfikelelo namathamsana uze wazi kaloku le ndlela inamaqhini yenyuka akululanga kaloku ukukhokela abantu besiza kule ngasemva kuba kaloku ngamanye amaxesha bazawusuka baguquka bakuhlamba ngasemva uze kuthi kaloku sakufika kwinqanaxutshelo zelelizwe usijonge kwibhanki nomgqibelisi wokholo lwethu uze wazi kaloku ukhona uqamata wamanyange wethu kamakushile kantsoyo sinize zonke kaloku izinto angangakhazi sezingaqumi iziqalekise ewe kaloku nabe fona libabizile ewe kaloku nabe suthu libabizile ewe kaloku wadusile libabizile ewe kaloku nizimise zonke sezingaqumi iziqalekise zezikhahlenzele zikunika amathamsana zezikhusele kaloku zikugqume zakuthi kofika imimoya yenelizwe usule njengentsika lolo nto njengeziqume zakuthi kofika imimoya yenelizwe usule njengentsika lolo nto njenjenjalo ndipheka phambili suqine uzowazi le ndlela inamaqhini yenyuka zeham yo